Añára zeéñtte néki Bormát accílam, añára Ruáingga malafuaindóre de asé numman loiyaré eskúlor máze uiththó nóde, añára Ruáingga malafuainde becá-becí fonná fori nofaré, kiyólla ziyán néki Mok solasol asé, Mok solasoloré añára fosón nogorí dé hétalla bóliyaré. Aziya tuáñra Bangladecór máze aiccí. Añára sailé añárar Ruáingga malafuaindóre yó fonná forábait fari. Hello guys, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ónora keén asó? Bála así. Alhamdulillah, añí aram así. Ónora uggwá dekó, bout din mozar kobbiya foraim hoiyé dé, aijja házir óiyi. Very good, mashallah. Cukuriya, uggwá lakoti. Zubaida, tui gom asós né? Alhamdulillah, gom así. Very good, mashallah, añára yó gom así. Toi ei hísabe tui aijja itarar ziín néki Islamic rule asé, rule motafe. Kintu eçé Bangladecót máze aibá aziyó añára de asé Islamic rule ore follow nogorí, ziín néki iskúlor máze, private kúsor máze maiyafuain ókkol uçér, hítara de asé añára Islamor rule kissú cíkai nodir. Hétalla bóliyaré de asé aziya topic óibo dé, ziín néki kemfor máze private forer, iskúl forer malafuain ókkol asé, hítarar befare de asé kissú hotá hoiyúm, ónora mor cáñte táko. Assalamu alaikum, keén asó mor adoijja Ruáingga báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya de asé hotá hoiyúm dé, zeéñtte néki añára Bormár máze accílam, añára Ruáingga malafuain ókkol de asé nummal matát diyaré iskúlor máze uçí nofaré, hé karone de asé Ruáingga maiyafuain fonná fori nofaré. Aziya de asé añára Bangladecór máze aiccí. Kintu añára zudi saidde ói tákile malafuaindóre fonná forábait fari. Keéngorí héen hoilé, ziín néki Islamic rule asé, rule motafek. Bout maiyafuain de asé fonná foredde deikkóm, mui endilla sóke deikkóm, Ruáingga malafuain fonná foredde, iskúlot uçédde, matár máze honó kissú nái. Añáráre Bormár máze na matár máze nummal dito nóde malafuain iskúlot zabar cót. Kintu ehón tó añára Bangladecór máze aiccí, añára zudi maiyafuain hínoré bafmaré óitoba malafuain hínoré zudi hoóidde ói tákile nummal matát diyaré aiccó. Bangladecór máze gura gura malafuain dó nummal matát diyaré cúndor gorí hísab bañdiyaré de asé iskúlor máze uçé. Eçé ki añáráre honíkka mana gorédde néki honíkka mana nogoré, toóu kiyólla añára malafuaindóre yían cíkai nodir? Islamic rule hísafe kiyólla iskúlor máze uçíbolla nohoóir? Yían ki añárár búl náki hítarar búl? Ziín néki mastor ókkol asó, mastor ókkolóttu request gorá foribóu, mastor ókkolóttu hoó foribóu, maiyafuaindóre iskúlor máze uçíbar cómot de asé Islamic rule loiyaré de asé malafuain iskúlor máze uçíbolla. Iskúlor máze uçér kintu Islamic rule ore follow nogorér. Mui aziya honíkkoré attack gorómodde noó, mui onoráre yián sirif indicate gorómodde, icára gorí domodde. Aziya attack gorómodde noó, onorá maiyafuain iínoré cíkai do, nummal matát diyaré, hísab bañdiyaré iskúlot aibólla. Hítara zudi nummal matát di hísab bañdiyaré zudi iskúlot aiyé dé ói tákile hítara aró de asé fori faribóu, córom nogoríbou. Ehón zudi ze rule loiyaré iskúlot aiyér óitoba ítara 1 bosór 2 bosór baade asé ítarattú córom ói zaibóu goi, high level education fori nofaribóu. Hétolla bóli mor respected teacher ókkol, onorá fonná forór, kúbi cúndor lager onorár ziín néki fonná forór, kintu onorá yián be request goró, onorár cúñço bonaindóre, onorár ziín néki student asé maiyafuain hínoré nummal matát diyaré iskúlor máze aibólla. Kiyólla añára musólman hásiyote yían hámaka añáráttu manonnán fóros. Oneó yó sinta gorí soó, zeéñtte néki añára Bormát accílam, añáráre héçe ná mana goittó, eçé ki añáráre honíkka mana gorédde nummal matát dile nogorér? Toi nogoillé añáráttu manibólla kiyólla héddur ki óiye, kothin ói giyé goi, añáráttu yían hámaka mana foribóu. Kiyólla añára hodún musólman de hétolla bóliyaré añáráttu Islamoré follow gorá foribóu. Onorá please, onorár ziín néki maiyafuain student asé, maiyafuain student hínoré cíkai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.